posachedwa pa tikupasirani interview imene Joabu Chakasa anacheza ndi mtsogoleri wa PDP Kondwani Nankhumwa amene adali ku DPP zaka zambuyozo, koma chifukwa cha kusamvana kwina muzipani adamuchotsa. Ndipo video iyi wafotokoza zifukwa zimene adamuchosera mchipani cha DPP komanso kukamba zinthu zina zambiri zimene zili muchipani chake cha nyuwani cha PDP. Taonerani ndikumvera interview mpulogalamu yathu lero tikucheza ndi Kondwani Nankhumwa. Kondwani Nankhumwa ndi president wa chipani cha People's Development Party, chimene ndi chipani chimene changokhazikitsidwa kumene kuno ku Malawi. Takulandirani programu iyi Kondwani Nankhumwa. Mzungu kwambiri. Musatalikire pamene tikucheza nawo Kondwani Nankhumwa. APM ananena kuti anaonetsa kuti sakufuna kuyimiranso yayi andi pamabwera ndithu masignal onena kuti chinthu chakuchisiya, akunena kuti I think I've done my time, I've done my part, ndichisiye anthu ena mutenge. Ndipo maina anamba kutuluka ndithu pa nthawi imeneyi, aya auche awa kufuna achitenge awa kumona kuti anthuso kumasinika umene atakhala mkati mwa ndime nadzabva APM ambaso kuonetsa masaini onena kuti koma ineyo I think ndikufuna ndibwerereso. Inu munayilandira bwanji nkhani imeneyi? Nayilandira ndipo nayilandira bwino. Oho, chifukwa ngati mmatsatira bwino ndine munthu mmodzi yekhayo yemwe ndinanena kuti aliyense akapikisana naye, aliyense mwe akayima ine ndikapikisana naye ndipo ndikawina, sindikangopikisana naye. Mukukumbukira bwino kuti tinayitanidwa ife ma candidate kunyambano ku nyumba kwawo, panali ine apo Gadama, Dalitso Kabambe, Bright Nsaka, Abusaja, Prophet Mbewe uku ndi anthu amwanamveka anatiuza abwanawo kuti ano inuyo ma candidate ndinu ndikupasani mpata kuti nomutani mupikisane. Ineyo sindikuyima nalekeza pene paja komano chomwe chimachitika from nowhere tinangoona kuti ayamba kupanga mwina front anthu ena ndikunali kuyesera and zimaoneka kuti target imaoneka kuti whatever the case sindikuwa chinala wika ndichani but whatever the case awa atha kutenga koma Nankhumwa asatenge. Ndiyeno kunali makandidate aja kunali kumpanga front mmodzi amati abweresa candidate A amponye pa ground azungulira abwerako amabwerako zili bwanja ifeyo inesi ndikachita bwino zikuoneka kuti akuchita bwino ndi Nankhumwa. Abwera candidate B ile mene mnansana yende komano akamvetsera kwa ma delegates feedback inalina ndi makandidate osewa jana yesedwa ona kuti makandidate amenewa osewa palibe ataka mugwese Nankhumwa ku convention. Ndiye kumana amakambirana akwana kuti sono tipange bwanja bwana mkango ima inu mungamugwese Nankhumwa ndinu yoto. That's why nditamva nani kuti pasavute whatever the case azanzanga akamva ndi madziwa na kuti azanzanga akamva APM kuima sangapikisane naye wanana kuti pasavute yayi abwere APM abwere hapa titani tikapikisane ku convention ndipo no sindokangopikisana yayi koma ndokawina. Now zimene zijenso zimapereka no sono mwina akayangana anthu mbuyo mu track record chifani manena kuti ine magwesa akulu ndagwetsa wakuti mboni ulipo muziyangana kumene ndachokako kuti anthu kumene kwagona kumeneko kwagona ngati akukhala gazi ndagwetsa kumene ndiye kutsogolo kuli amene angandimitse ya now ndikunali njira nina kuti sono ndipange bwanji tende ipange device a strategy ndichita clear the way kuti mwina abwana kubwera basakabikisane ndi munthu nemuja zinthu zinachitika ma district committee chani zosaziwika muno bwino takuchosani
eti meja manori inali target yota amafuna othana ndi inuyo osati kuti amafuna okhazikitsa bata kumasa to clear the way kuti no enawe aende moyera pano mutagugwirizana nani kuti no DPP akupita convention azinzanga ose ajamati akapikisana wali kuti anakhala pansi kuti usonyeza kuti no target inali inuyo basi. Tsopano izo zachitika inuyo munaonetseratu kuti chipani chipena pake ngakhale mukamalankhula mmanena kuti mumachikonda koma maoneka kuti muntima mwatulukamo kale mu DPP chifukwa chonena kuti andi ayepe mwananena kosama amenewa which rang true kunena kuti munthu oti chipani chake amachikonda munachisumira milandu yambirimbiri chipani chanu mwina kaya mati inakwana nkati pachi 13 kandi bwanji kati ndasangala kuti mwabweresa nkhani aya kondwana kumwa versus DPP kondwana kumwa kuwirana onse kwaika pema kuti koma munthu oti chipani chake amachikonda ngati umachikonda adi chipani bwanji osangovomereza kuti ife ngati chipani tagwirizana ntenti chirezi and you rally behind that person. Ndasangala kuti mwabweresa nkhani imeneyoyo fama kamene milandu 13 milandu 20 kumano tikaitenga milanduyo kuli milandu yake ndi iti oma kunena kuti 13 ndi iti oma kunena milandu 20 ndi iti mlandu oyamba unali omwe tinachosedwa mchipani ine ndi azinzanga analichosa chipani ineyo Ajapi Muhango Agrezeda Jeffrey Ayusufu Ntenda anatichosa mchipani chifukwa chonena kuti azinzanga anachosa chifukwa anapanga preside over the election ya leader of opposition now tachosedwa mchipani pochikonda chipani icho ana kuti kuchipani singachosedwe choncho tiye ndikatenge injunction pochikonda chipani ndifati khalibe momwemo kunali kuonesa kuchikonda kwambiri chipani chitatu tachitungira madzi tachitutira njero pochimanga ndikwinangozuka kuti mwachoka ichamuno ngati ati chosati tone tala kwa chani mlandu omwe ndikuudziwa oyambirira ndi umenewo. Mlandu wachiwiri unali mlandu wa kodi unali mlandu wa chani komano ndangoyiwa I think antwela atakundikumbutsa komano ndikaitenga milandu imene inalipo ni milandu mwina itatu koma kuti milandu yonseyo imathamangira kuchosedwa mlandu wachiwiri anandichosa kuti sine vice president wa chigawo chakumwera atakuchosani sine vice president wa chigawo chakumwera mlandu sono chifukwa chani ineyo vice president wa chigawo chakumwera najira kwa utenga ku convention anandivotera anthu 2018 first I was director of elections 2013 kena ndipange upgrade ndikhale vice president napikisana ndi akuluakulu ake omwe aja zinatheka ndi basi mungu chotsa basi nakaitengeraso injunction so milandu yake sikupitirira itatu yayi kuti muone komano zimapangidwa present as if kuti milanduyo ndi yambirimbiri kusonyeza kuti no chinthu chimene chabodzachi chikapanga sink mwa anthu amachikhulupirira zimachitika no milandu kumayi kuna imatenga nthawi ndikatenga nthawi mwina anthu ena maona ngati yapangidwa multiply pomweno mlandu mwina ndi umodzi milanduyo ndi iwiri munthu amati a lie repeated so many times becomes the truth malinga ndi mene chinthu akuchinenera anthu kukhazikitsidwa kwa chipani chimenechi cha People's Development Party PDP kuti chinali mmapulani kapena zinangochita modzidzimukira kuti apa zafika apa nde I have no choice ndingopanga chipani kapena you always had this plan kuyambira kalekale? Panalibe mapulani otino ndiyambisa chipani panalibe chifukwa inayo the way I grew in politics with Bingu I took myself as a genuine and bona fide member wa DPP komano zachitika zija kuti atichosa nchipani panali that pressure
ena muyankhule kuti no mukupanga bwanji mukulowera kuti. And I must tell you this the week we were fired, I got my delegations atatu from different political parties. Oh yes, bwana ni kuno Spanish tatu bwana ni kuno, including MCP mukwine nayo. UTM PP bwana ni kuno tipange chonchi mukhala yapa komano yankhanga nali remote nakuda aida thokoza koma ineyo panopa I'm building my own house and I'm reflecting kuti kodi ndipanga bwanji mapangidwe ake chifukwa chitapangidwa chipani chimenechi anthu ena pamana mwaona timanena uyu anali maganizo ake kale maganizo ake panali uyu anali onani apapa kungolera kuti panali anthu ena olina kuti no muyambisa chipani ena iyayi mulowere zipani zina iyayi mungokhala now chomwe chimachita way kwambiri naona kuti ingoyambitsani chipani chifukwa mukayambisa chipani mukhala ndipo ponda in politics and kuti mungopita mukakhale basi muchipani china akutenge na zipani zina. Anankhumwa mpando udakoma chotani osangovomera kukhala mu DPP kunena kuti chabwino APM omweyo atsogole mmene anachitira anthu ena kuti we fall back we support him koma inuyo unena kuti ayi ndesi mukundimva chifaso mukutsatira ndionana kuti mujipani najira kuchosedwa mmene timayamba PDP. I was not a member wa DPP. Ino simunawerenge ino sakapepesa bwanji chilipo chimene amafuna muchite mudakachita chimene chocho kuti akuluakulu kuti mutivuto ndi chani ayi weyo apa munthu akamakapepesa amayeneka achita appreciate kuti ndalakwa inuyo simunandira kwire ndikuuzeni kuti ajob ndipepeseni munthu sibona chino semene munakuitsa mu DPP kunena kuti no mundifunsa kunena kuti ndalakwa chani chifukwa inuyo ine sinalakwire munthu sinalakwire chipani nawo munthu onena kuti no abwere azapepesa akwenika munthu ofuna kupepesedwayo misonkhano ijamachititsa kuja ayi ku Golden Peacock ayi anakuma no misonkhano ya ku Golden Peacock ineto I just attended. I was vice president of the party from the southern region. I was invited by my secretary general. I had to attend. Now just because I've attended the meeting, chani just for the sake of attending. So panopa komanso kuti muone si anthu onse oti omwe anachosedwa kumene kuja omwe anachita attend ena mulando omwe opanga attendio ena analandira nawo ma suspension 9 months ena 3 were fired or 4 were fired from the party ena basi azimatera all over school mesa mnakawa head boys zimachitika zimenezo kuti school yaphwanyidwa ena amati mulipire ena amalandira masasi ena amachotsera popo ndimene zimakhalira bwanji osayosa school yonse kuti ayi koma inuyo ndiye kuti munali ma habitual offenders nchifaka naona kuti wasingapatse chibalo chimodzi. So whatever the case the point I'm trying to make kuti no if ine ndianzanga sitinachoke mu DPP anachita kuti chose panopo inuyo PDP ndipo anthu ena ataona dzina imene anthu ena amaseka kuti uyu ndi wa DPP ndi basi ona nivili kachipani kake kakuti DPP akuchita kuonekera kuti there's a lot of DPP in this region. Ubale wanu uli bwanji a PDP ndi a DPP ndiwoti panopo mmaonana bwanji ifeyo ngati a PDP ukumana panjiratu mpaka natu osapatsana moni ungolusana ngati basi ifeyo ngati a PDP ndi zipani zina timakhalirana bwino ine ndimakhulupirira kukhalirana mwamtendere regardless of political affiliations. Panali kankhani kena kamene ndimamva kamene mwina mukhoza kutitsimikizira kapena kutsutsa pa ubale wanu umene anthu amaganiza kuti ulipo ndi MCP kuti mmene inu mwapanga chipani chanu cha PDP mwaona masomphenya patsogolo pa 50+1 kuti zikadzavuta kuti MCP sinapambane chisankho payokha akamati kuti tiyeni tipange ubale ndi zipani zina inuyo pamenepo mpamenso pano mukanene kuti tiyeni tipange ubale umenewo. So masama anu sikuti ali apa yayi ali apo ndipo anthu ena onso mwina aona kale kuti uyu asatinamize uyu maso ake ali apo.
si kumene mukukhala mwanjika sonyeza kuti no sitingapange ubale ndi DPP, sitingapange ubale ndi UTM, sitingapange ubale ndi Afford, sitingapange ubale ndi UDF, koma ikuyang'anidwa ndi MCP basi. Is that a fair analysis? Is that a fair analysis? The thing is, let's cross the bridge when we reach there. Ifeyo ngati APDP tunena kuti no tikuika patsogolo democratic principles. Tunena kuti chipani ichi panopa chikuyendesedwa ndi ma trustees okha alipo 10. Now we need to usher in a national governing council. The party has no vice president, has no other positions. Koma alipo ndi ma trustees 10. Neto tikupita kwa convention pa 13 ndi pa 14 September. Anthu akasankhe anthu omwe akuwafuna kuti ayendetse chipani NGC. Nawo maissues mukwane nawo kuna kuti azapanga mwakuti azapikisana kapena azagwirizana ndi akuti simakhala to a one month resolution. Kwa imakhala committee yonse kaka ndi central committee kaimakhala NGC koma lero NGC kulibeko sitikudziwa kuti ma members a NGC mwakubwerawo about 58 azakhala maganizo otani. Mwina zanena kuti ife tikufuna kuti tikapange mgwirizano mwina ndi Afford, tifuna tikapange mgwirizano ndi UTM, mgwirizano mwina ife mgwirizano ndi MCP yomwe ikunenedwayo iyayi. So ndizizonena kuti zomangonena basi chifukwa china chonse chikachitika aliyesa amachita hatch theory yake yoti imukomere pa nthawi imeneyoyo. Koma nkhani yayikulu ndionena kuti ifeyo ngati PDP tikupita ku chisankho ndipo tizapikisana nawo mchaka cha 2025. Ameneyo ndi Akondwani Nankhumwa amene ndi mkulu wa chipani cha People's Development Party PDP. Musatalikire macheza athu akupitirirabe ku area 10 kwawo kwa Akondwani Nankhumwa amene tikucheza nawo pa nkhani zosiyanasiyana zokhudzana ndi chipani chawo cha People's Development Party komanso dziko mmene likuyendera patakali pano, pamene anthu amayembekezera kamene amaganiza kuti ayi zipani zakwana ku Malawi boom chabweraso china kuti kodi kumayi kuno zipani za ndale zinakhala bwanji. Ichi ndicho kusiyana bwanji ndi zipani zinazi chifukwa tikati tichione kuone kuti mfundo zake zikusiyana bwanji almost like all the other parties zimene zilipo kale. PDP kusiyana bwanji ndi zipani zinazi? Mafuna ndikuyankhe ndi chonchi unena kuti kusiyana kwenikweni kwa chipani cha PDP ndi zipani zina muzaziona manifesto yake panopa sitingakhazikike kumakamba za manifesto ya chipani chifukwa chonena kuti nthawi yake sino tikanena kuti tikufuna tipange chakuti tsiku la lero era athamanga akapanga chimene achita panga kale. Komano ndibwerereso pambuyo pomwe ndakuuza nona kuti no ife tikuyenda step by step. Tinalandira certificate ya chipani pa 26 April chaka chino, pa 2 May tinakapanga press briefing ku Blantyre kuuza dziko kuti kwabwera chipani pa 2 May. Pa 9 June napanga launch pa Masintha ground pa 9 June. Tinachita slow down chifukwa pa 10 June kunamwalira vice president wa dziko lino and we had to observe 21 days of mourning mpaka pa 1 August 1 July there about. Now kumabe tinapanga tinanena kuti mwina podikira zomwe tikupanga patsogolo tifuna kupanga patsogolo kuli ma by-election kumangochi ndi ku Blantyre tikapikisane nawo ngati chipani muri munachilowa chimene cha ino and results mwaona zafutako koma mwaona results very encouraging results for a new political party like ours zomwe zaonesa so kuti koma PDP tisamale nayo kotero koma yo anda president achimati yakuti PDP lisamene moti makonzeka PDP kuti mulowa pa ballot mukulowapo ndipo kwambiri inuyo kuli kuyankhula kosiyana anthu omwe amatsatira ndale ma political analyst mwinaso inu mwamva kunena kuti mene ayendera ma results awawo chipani ichi chimene chikupangira chipani ichi anthu ajangane bwino. Koma tikuyang'ana bwino choncho kuti mungapambaniretu koyamba ndizokayikitsa zitakhala kuti zavuta muli omasuka kupanga ubale ndi chipani china chilichonse? Zinthu ziwiri
kubambiro ndakufotokozerani kuti ena fiteka jamba chinthu anthu amakayika sichitheka koma pitako chimatheka ndi inunso mukukayika sinoyambirira kukayika koma tizakumane pa 17 September ndi mu 2025 ndi mukayikabe kapenayi zitakhala kuti zavuta nkukayika wanga kukwatsimikizika kuti zavutadi DPP nkubwera kunena kuti Anankhuma tiyeni tipange ubale tilowere limodzi chibwerezachi mukhoza kuvomera sazapanga ubale ndi ineyo ngati Kondwani Nankhuma ndakuwuza nanana kuti chipanichi chikhala ndi enu ake uchiyendetsa kutsogoloko now ene proposal yomwe ibwere kuti kodi awa kuti tigwirizane awa kuti tigwirizane imabwera imene jatu ku National Governing Council ndikukambirana chinthucho resolution yako meneko ndiyo mweno mwina tidzayitenge ndikupita nayo patsogolo koma kuti lero lisiku layo tizana kuti azabwera DPP ndisinthe funso langa ndikuona kuti ndili munthu wandale NGC itakambirana nkuvomereza kuti tiyeni tichite ubale ndi chipani cha DPP tichite limodzi zisankho zimenezi inuyo ngati mtsogoleri mutakhala kuti ndinu mtsogoleri mukhoza kuyilandira bwanji nkhani imene ndira chifukwa it's not my party ndi chipani cha anthu andi anthu apanga decide ine ndekha sindinganene kuti ayi ine sindikufuna ayi zatengera ma members a NGC omwe azakhale nthawi imeneyo komano aganiza bwanji anthu amanena kuti ayi maje mfundo zathu sizikugwirizana ndi chipanicho mfundo zathu sizikugwirizana ndi chipanicho ndiye mwina inuyo mukhoza kunena kuti koma ndikhoza kuwalangiza NGC kuti chipani chimene mfuna tichita cha ubalechi ndifeyo ngati PDP mfundo zathu sizikugwirizana ya kodi achakhaza anthu akamafika kuti akukambirana kuti apange mgwirizano pamachitika zinthu zambiri vakama kuti makomiti timasabu komiti ena makamanga ripoti ku komiti yaikulu akuja tunapita kwa kuti mwakuti kuja akupita kwa akuti mwakuti ife kumatuganiza chonchi bwanji tipange chonchi mfundo zao ndi izi ifeso mfundo zathu ndi izi kumene koko now zinthu ngati zimenezo kulibeko not even a single sentence on the paper zomwe mukunenazo nzonena kuti no mungoganiza ino nona kuti mwina zakhala mwakuti inebe ndikuuze nona kuti no kali ngati imene izakambidwe pokhapokha kuti no takhazika ngati chipani tapanga NGC yathu kuwaso maproposal akubwera maproposal otani kuwaso ife response yathu ngati timu izakhala yotani ndemangano ndi yotani pamene zinthu zikuyendera mdziko muno tikuyankhula pano mukuona zinthu zikuyenda bwino kapena zikuyenda mama kumbali ya kayendetsedwe ka dziko zinthu sizikuyenda bwino tayimba nyimbo nthawi yayitali kuti no zinthu zasokonezeka dziko no silikuyenda bwino corruption ili patsogolo Malawi muno zolemba anthu akumawerenga kuti anthu apanga chonchi akupanga chonchi Amalawi akupitirira kugula katundu pantengo odula kwambiri komanso kuti muone chifukwa cha corruption ija mukumaona kuti zachinyengo zambiri pakati pa under this government the Malawi Congress Party ndiponso zaonjezeka kwambiri ino munamvapo za Amadia Bridge Foundation munamvapo kuti fetereza ndalama za fetereza zinaperekedwa ku butchery munamvapo so kuti no kandi ku seashores kumeneko panopo atigwira pa khosi akufuna ndalama zawo tinatenga fetereza zawo sitinalipire pali zinthu zambiri zikuchitika Malawi muno panopa zomwe ndikuona kuti I think governance Malawi kuno panopa yasokonekera sizimayeneka kukhala chonchi sizimayeneka kuyenda chonchi ya kusonyeza kuti inu mukuona kuti a president achakwera sakuyendetsa bwino dziko lino sakuyendetsa bwino amayeneka kuti asinthe koma ndimanena kuti olo kusinthako ndeno nthawi yake usinthira ili pati chifukwa nthawi ndiye yatha tikamakamba nkhani pandale tili ndi chisankho mu September chaka chamawa kusinthako asinthira pati zikumakhala zodabwitsa ino kunena kuti ndikupatseni chitsanzo chomwe mwina ine ndikukayika kuti chitheka panopa tikumakamba kwambiri boma likumakamba kuti ngongole tikupatsani ngongole nifi mwakuti now kuyambira 2020 kufika siku la lero anthu ngongole sanalandire ndero 10 months to election tikupatsani ngongole ndizoona
chinthu chachikulu chomwe chalivuta boma lomwe lilipo la Tonse Alliance chanena kuti no mene amapanga campaign they convince the people on lies kunaliza analonjeza ndo zambiri tizapanga chakuti mwenye zinachitika kukwaniritsa kukulephereka ndi akupitaso kuonjezeranso zina komabe zinachita bwino kuti likhale phunziro kwa atsogoleri azipani zina kunena kuti mwina chaka chamawa tikapita kuchisankho zipani zikhala very careful zizilonjeza zinthu zomwe ziti zizachitika 1 2 Amalawi sakhala very careful opanga sieve the information kuti awa kunena zoona awa chizathekadi awa chisichizatheka so mwina zinachitira bwino kuti atonse aja anabwatika nawo Amalawi bodza ndi tili muchimene chomwe tikuchiona pano pamene chikuyendera inuyo mwayendetsapo dziko ngati nduna maunduna akuluakulu kwambiri zomwe mukanena anzanu panozo inunso zidakulepherani pa nthawi yanu ndiye kuti tiziti amene ali bwino ndani mukafanizira pakati pa DPP mmene amayendetsera dziko inu muli nduna ndi amene akuyendetsa pano kapena nonse zidaukanikani zonse zinakanika chifukwa chonena kuti ngati Amalawi anafika polikwira boma la DPP mbali ina ndona kuti asiti kusangalala nawo ndikulichosa zinalipo zifukwa zomwe DPP yo imayeneka kukonza pofika tsiku la lero sindikudziwa kaya konza kaya sana konze zimenezo sindikudziwa komanso ngati pali nena kuti Amalawi sakusangalala ndi boma hili zilipo zifukwa zake zomwe ndikunena kuti sizingatheke panopa kunena mmene ndimalidziwira amene limayendera boma sizingatheke panopa kunena kuti kwa sala miezi 10 kupita kuchisankho ndi icho tichikonza ino kupanga ukwati siku la lero kaya muli ndi zaka 20 kufika zaka zokwana 80 nyumba moja mulibe mwana ndiye basi kumanena kuti kwauza akazanga konzekani chaka chinochi nyumba unomukhala mwana are we serious amayi ujakhulupirira kuti zimenezo ziyenda tsopano izozo zili choncho inu mwabwera apa ndi chipani chatsopano mukuti PDP People's Development Party and yet mwachoka mu system yomweyo munalephera kuyendetsa dziko under DPP pano mukuwadzudzula MCP koma inuyo mukunena kuti ife tabwera muona apa tikufuna tiyimire nawo anthu akukhulupireni chifukwa chani mukaona mundale mezi makaka ndale za ku Malawi kuno tingotenga za ku Malawi kuno zipani zomwe zabuka kapena asogolomwe akhalapo amakhala kuti anakhalapo kaye muchipani china chomwenso mwina mwake chinacho kamboma tiyerekeze inuyo Dr. Bagiri Muluzi anali mpaka tu secretary general wa MCP koma sana khale anacho kumenya kukhala president wa dziko pali zitsanzo zambiri achilima tikunena nawo anali kaye ku DPP nthawi ina ndili chifukwa kumakhala kuti pali ma-ideologies ena ake omwe kuwaona iweyo munthu nina kuti ma-ideologies aja mugulu omwe ndili mwina mwake sindingathe kuwapanga implement bwanji tipange mwakuti kuti nomuna zinthu ziyende bwino so kukhala nchipani china kuti inu munali kumeneko ndeno zinakanika ndimupanga bwanji ndese muzakwanitsanso ayi mudikire ndakuza nditadikira zaka zonsezi palibe imene chikuoneka anthu akhala kudandaula nkhani ya ma-recycled politicians and you are now becoming one because 2013 ufika panopo ndikanthawi ndithu ndione kuti basi anthu chimene mwadziwa ndi yakuti ine ndizingosintha ndikangosintha zovala ndikaonekere uko koma fisi uja ndi fisi ndithu sakusintha mkati moyo akungosintha zimene akuvala za recycled ndakuza ulendo wanga wandale kuyambira 2009 ino ndi 2024 eti ndasintha chipani mwakhala mundale nthawi yayitali kwambiri mwakhala mundale nthawi yayitali kwambiri kuti tinganene kuti inuyo mungabwere pano nkumanena kuti muchita zinthu mosiyana ndi imene machitira ku DPP ndizokayikitsa kwambiri chifukwa mwakhalitsa mu DPP mo ndale zanu zonse utsogoleri wanu wonse mwayamwira kumene koko ndiye pano tinene kuti awabweretsa zachilendo zina zake zatsopano tadikirani muone
ndi dziko tu limene tikuyendetsa pali. We don't have time kuti tizidikira tione. Tizidikira 5 years tikudikira kuti kuti napakena kwa tidikire tione. Chikunena kuti chipani cha PDP mene chayambira ndakupasani sequence zomwe zikuchitika. Chipani cha PDP chikubwera ndi zinthu za cha PDP chikubwera ndi zinthu zanji zatsopano. Ndenda kuuzani kuti no mudikire kae. Wachonena kuti munenera mutaganizirabe kuti mutaona china chakuti ichi sichikuyenda bwino tiye tipange chipani. Manifesto mudzatiuza kuti zomwe sizikuyenda bwino ndakufotokozerani. Ndakuuzani chichaona bwino ndi chakuti mupanga chani izo twalese maona kuti fusonena kuti no ndeno mupanga chani beno ndendo tidikireni kae. Tibwera ndi NGC yatuposa chero apa tibwera ndi convention tidzapanga launch manifesto yatuposa chero apa wakuti ndikuuzeni ineyo panopa pandekha kunena kuti no tipatizapanga chakuti ayi kodi ngoja za chipani chanu ndi chiyani matsamira pa mfundo ziti patiri mfundo zitatu chakudya chokwanira umodzi komanso kulimbikira ntchito kumene koko munaonetseratu kuti pali zinthu zambiri zimene zikulakwika mdziko muno koma ma areas awa ife ngati chipani ndipo titakonza izi ndiye kuti zipanga cascade zifika kwinako nawo pamene ndikufuna ndimvetsetsepo kuti zimene zozo muzikwaniritsa ineso ndikunena kuti tikati chakudya chokwanira funso lomwe afunsa ndiloona mulikwaniritsa bwanji eti koma mulole sachinene panopa chifukwa anthu ena atenga chimene chija achipanga implement chimene tikufuna kuzapangacho ndiye mudzanena patatsala ka 2 weeks mungonena kuti ndi kana kwanthu akukhulupirira akuvoterera not 2 weeks ndanena kuti tu ndikuna mobwereza mulikire kae tikhale ndi National Governing Council eti a full-fledged party ikhale kuti ilipo ndeno andisikale yetu yayi mu September chaka chinochi ndipo tikhale ndi NGC kuyambira October ndipo muone kuti and izizi mukunena zinthu zoti athambira anena kale there's nothing new in what you're promising zachakudya chokwanira ena makamba zodya katatu anabwera anthu pano tizidya katatu as we are talking right now tikuyenera kuti tikudya katatu pano before ena anabwera ndi fundo zimene nkhani iro ndionena kuti tikungobwereza nkhani ndionena kuti no koma kuti anthu azidya pakhale chakudya chokwanira fundo zake ndi ziti pamenepo ndiye mundilole kuti ndisazinene pano zimenezo ndisanene pano akutero ona kondwa ndango akana kutiuza sikuti kodi akatafonisa ufuna unena kapena palibe zimene afuna kunenazo koma zilipo tipereke mpata tikuyandika mapero kwa kucheza kwathu ndi Akondwani Nanguma president wa People's Development Party PDP pamene tikumaliza kucheza nanu Ananguma timakamba nkumaseka nkumatani koma nkhani tikukambirana apa ndi nkhani ya serious chifukwa ndi nkhani yokhudzana ndi dziko ife ngaramanga tibe nthawi yosewera tibe nthawi yoseka yayi we are the poorest country in the world pali zinthu zambiri akamayang'ana chintseka koma or even list ija sitimakang'ana kuntunda mawa timakang'anira kumusi now tikuyenera kuti tiyambe kunena zinthu molimbika komanso motsindika kuti tiwene uchita izi nafana ndikupatseni mwayi kuti mutitsimikizire kuti inuyo mkuona kwanu mutakhalako nduna zaka zonsezi mutakhala munthu wandale zaka zonsezi ndi zina zonse zimene mwachita mwati mutakhalako mtolankhani ku MBC tikuyenera titani ngati Amalawi sizoona ayi kuti tingamakhale chitsanzo cha zinthu zolakwika kwina kulikonse ayi titani tisinthe maganizidwe kuyambirira mindset change ndiyo mweno ikuifuneka kwambiri mdziko munomu chifukwa pali zinthu zina zonena kuti timapanga Malawi muno ngati nzika za dziko la Malawi zomwe ngati komanso ngati atsogoleri zomwe sili kuzipanga bwino ndi zinthu ngati zimene zija tikuyeneka tisinthe mapangidwe athu tipite patsogolo chifukwa chake mukapita ku National Planning Commission Malawi 2063 anafotokoza bwino kuti kodi tizipanga chani tiyendese bwanji dzikoli kuti pakhale sustainable development Malawi muno ndikupasira chitsanzo chimodzi kuti ndi nchitidwe cholena kuti poti boma ili linayambisa zitukuko izi ndiyeno labwera lina ndi labwera lanyuwani lija limaphwasula zonse ziti akuti kuyamba zawo sitikuyeneka kupanga choncho pali mkhalidwe wa mboma wanthu kugwira ntchito mboma boma pamene lasintha mapezeka kuti no chinthu choyambirira ndikuchosa anthu omwe akuti inu munagwira ndi boma akuti ma PS kaya ma directors
ndikubweresa ena onena kuti no amene akuphunziraso pomwepo ndi makhati nthawi zonse muli pa autopilot. Now, regardless of what, if PDP comes into government today, because that is kuti no mboma mpanopa muli vibrant civil service au amagwira ntchito bwino awo ntchito akuidziwa palibe chifukwa chowachotsera ntchito ndawapita nekayi ku nyumba ife tibweresa athu ngati achipani kwanza chimachitika chonena kuti mindset yathu nona kuti apapa tizingopanga malinga ndi mmene chipani chathu kuti chipani chisangale. Mwaona ino list yomwe ikumayenda makamaka ngati ku polisi zomvetsa chisoni ngati malista amene ajaliwona nena kuti no chifukwa chonena kuti no a president akulamula ndi apa Central Region ndiyeno Lilongwe yokha anthu omwe no apanga graduate ku polisi 400 chakuti kupeza kuti no maboma ena kumwa president iko komwe mwina si mwina kulibe support yawo sikwawo boma ndi boma anthu 12 anthu 20 tikuyeneka kuti muwafunse anthu aja kupangiranje is about the mindset ife ino ndiye nthawi yathu yoti nafeso tikulamula tiyeni tikoke anthu akwathu azikhala bwino. We are saying kuti no tikakamba za nepotism DPP could have been doing that nthawi imeneyoyo komano kuti no chifukwa chonena kuti basi ifeso kwabwera chipani china chapangaso chatengaso boma ndicho kupangaso zomwezi cha too wrong never make a right tisinthe kaganizidwe kathu kuti dziko lipite patsogolo. Tathokoza kwambiri chifukwa cha nthawi yanu ndikufunirani zabwino zonse. Tathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Mmenemo ndimene amalizira kucheza ndi Kondwani Nankhumwa, president wa chipani cha People's Development Party mkucheza kwathu kwapadera lero. Ndathokoza kwambiri chifukwa cha nthawi yanu. Tathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Ukundu kunali kucheza kwa Jowabu Chakasa komanso president wa chipani cha PDP People's Development Party Kondwani Nankhumwa amene kalekaleru adali ku chipani cha DPP ndipo afotokoza zifukwa zimene adawachezera chipani cha DPP ndi kuyambisa chipani chawo cha nyuwani cha PDP chimene akusimikizira mtundu wa Malawi kuti mu chaka cha